Lo je ilitum methang mata ladak kechokche dokok. Neliphan la-an jo, na chene. Oh, Muslim atum. Ni akhai. Ni akhai. Oh, la-an kachene jo. La-an chot kali, alangli kachethan ateng lo pulo tangte un an choksi alangliphan langroi along ta varplak lang. Neliphan ha langroi ta nangvarlut lang. Neli hem lapen ke nangli hem jongsi aluhi vanglo, anke aluhi kevangsi nangliphan nangli mahang nanghang kangser, ma neliphan jongsi neli mahang nanghang kangser pen jongsi nangli ta ingnek dun hing an avelang pulo tangte nangli helo kelunai abang. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke theklong tahai po social media along non het jong ilitum Karbi risopo aphan. Alangli sarmar ne pini sitame neli la-an chinine sitame non het jong ilitum Karbi Anglong along lapuson mumchom akhai atum, mumding akhai atum, ilitum akorte Bidya Kramsa aphan nangketheng lapen ke nangkechokpi. Ko nangphu bang katovar tha ame. Jo. Ai kekang jo. Ili Karbi atum aphan jam Muslim aso atum lapu-an ketheng kaholo ajoine areng sedak lo. Jo. La-an chot kali, alangli kachethan ateng lo pulo tangte un an choksi alangliphan langroi along ta varplak lang. Neliphan ha langroi ta nangvarlut lang. Lasi hala-an pulo tangte komatlo kechok, lapen komatlo kechokche. Halaso alam le itum langdam sinang. Kelangdam nangji abang ke lapuson helo je ilitum methang mata ladak kechokche dokok. Chini ma chini ma don atum, ilitum methang mata ladak kechokche dokok. Alam abang ke lapuson helo je ilitum abang ke sar chitinkok. Ilitum abang ke kethe keding chitinkok. Neli kopi aphansi pudamlo ma pulo tangte, ilitum ke ladak ke Karbi Anglong apotsi ilitum si methanglo, lapusi ilitum ke ini chepathe ding tame pu ajoine si komane abang lang chohang nangpo pulo tangte, poisa pipe pin ta itum lang chohang long komat chohang are. Sar chitinkok, kethe keding chitinkok. Seta lapu kali, an akethek, an akere ma pulo tangte, lapu ke non anta council arideng si ilitum ke chephang pulong chot. Autonomous state ke itum ke chepalongle lang. Chepalong thekthe lang. Setame penang an atum ke ne kesar. Nephan sar nanghang nangji. Lason kachikrong atum ta do. Neli pudamji abang ke lapuson helo je menang an political leaders atum, menang an association leaders atum, lapen ke menang an organizations leaders atum. Latum abang kopilo kachitinlo pulo tangte, latum stage angsong si doji. Stage angsong nilunpo latum ke coat chingchoi lepji, chair alongsi nilunji. Setame nangtum chinilo ma? Halaso a chair along kangnilun pen chot ke, coat chingchoi lok pen chot ke, ilitum sar chekam nangne. Ale kave nai asar pusi ilitum pu nangji. Kopi apotlo pulo tangte, ilitum chelangdam sinang. Ilitum Assam along kevangcheng ke ilitum Karbi atum helo. Setame Assam along Karbi atum kevangcheng pulo tangte ilitum si labangso a state ke ilitum si hahon nangpo. Setame non anta ilitum hedi Assamese akhai pen arum si ilitum ke dundun nanglang. Kopilo pulo tangte ilitum kethekthe pen apot. Langdamlo pulo tangte ilitum phurkimo along pulo tangte Karbi, Bodo lapen ke Kachari akhai atum si ilitum kevang aphrang. Setame ilitum kevang aphrang atum si non abang ke kepaphi. Seta ilitum Karbi Anglong along pulo tangte ilitum ke dak herji. Komatlo nephan nangpuji. Komatlo. Konatlo. Halason abang si ilitum ke kachi-create, ilitum aning arlo kachi-create. Je ne kesar. Nephan sar nanghanghedet. Nephan sar nangpupedet. Ne kesar. Lapen ke ne ke coat chingchoi lep ke, ne ke ne arje mesen ke, ne krom ne jom do ke. Nephan sar nanghanghedet. Kopi apotlo. Lason ta aning thithai setame ahokpet asar pulo tangte nanglitum lapen ke ilitum lason kali. Nangli jongsi kethek kere chekrongji lapen ke ilitum jongsi kethek kere chekrongji pulo tang hedi ilitum lason kali. Ahokpet akethek kere chekrongji pulo tangte ahokpet nangli coat chingchoiji lapen ke ahokpet nangli ingtinvet pen nangli sar chekamji pulo tangte hedi ilitum sar chekamji pulo tangte hedi ilitum aphrangsi ke autonomous state ilitum chepalong nanglang. Setame kulo ilitum longlo ma? Setame kulo ilitum dolo ma, ilitum thek-olo ma, ilitum re-olo ma? Halabangsi ilitum chelangdam nangji. Neli non out of topic kali kaningje, setame neli a topic ateng si vang. Non ilitum akorte lo Bidya Kramsa. Alangliphan abang ke non lapuson si KSA lapen ke alangli family atum pen FIR pidam-etlo. Setame laso along pen itum kachinidam nangji abang ke lapuson je komatsi kechokchelo pulo tangte kechokche ke ilitum along ta. Kopi apotlo pulo tangte ilitum election ahut si ilitum pahaidun thekthedet kente, party keme aphan si itum pahaidun thekthedet kente. party kehai no atum aphansi itum pahaidun rong ke ante. Ilitum chinidaklo je BJP atum ke ilitum aphan ke justice ta nangpipe pu ilitum chinidaklo. Sumila Ronghangpi, non recently ilitum Assam a-rebel star Zubeen Garg. Zubeen Garg aphan kopu-an itum justice kehanglo, Assam kadokave itum chelangpet pensi itum justice hanglo. Setame kolo ilitum justice longlo ma? Anke komat atumlo BJP atumsi itum aphan justice abangke ilitum aphan nangpi nangpo. Pi apotlo pulotangte latumsi sarkar kacharilo, government kacharilo pulotangte ilitum aphan kopilo justice nangkepipedet nangpo ke? Kopi akamlo latum justice kepalongledet nangji ke? Kopi akamlo latum government pen latum kachingki kachethan pavedet nangji ke? Setame laso alam abangke nanglitum chinidak non, ilitumsi kechokche. Ilitum methangsi kechokche. Non ladak Bidya Kramsa, alangli ilitum akorte lo, alangli ke ladak ke ilitum amethang adim lo. Lun le lun raji seta ilitum ke Karbi Anglong lo ladak ke. Ilitum Karbi Anglong lo, aning le thiji seta ilitum Karbi Anglong lo, ning kehang aling. Aputhak ta ilitum aphan ke dak ke Sixth Schedule area. Emethang kachepangtang nangji adim lo. Lun le lunji, cheng le thipji, sarlang le sarlangji tame tang-ongte ilitum aning kehang aling klem un adim lo. Setame pini ilitum kopilo ketheklong pulotangte ilitum ketheklong abangke lapuson helo je Oliver Timung aphan tame alangliphan ta risim kangtang pen langdamlo pulotangte alangliphan apran armudet. Setame ilitum justice hanglo, longlo ma ilitum? Sumila Ronghangpi aphan justice kehangpi, longlo ma ilitum? Sumila Ronghangpi alam ilitum chethan-onglo pulotangte halaso pen ta BJP atumsi dak ke nangkacharilo. Assam adang angkangpi tame BJP atumsi nangcharilo. Even ladak Karbi Anglong ta halaso ta BJP atumsi nangcharilo. Setame kolo ilitum justice longlo ma? Halaso justice kelongle pen tame ilitum aning chikirla thekthesi, ilitum aning chikirla thekthesi, lason a-government atum aphansi ilitum pahai thubom nang, lapuson a-political atum, a-party atum aphansi ilitum pahai thubom nang. Pulotangte komatlo kechokche ke, pulotangte ilitum helo kechokche ke. Ilitum alanglitum a-party aphan kepahai pen ajoinesi ilitum aphan ajat a-actions ta, ajat a-action means truth in action, ahokpet akangsai tame ilitum aphan nangpalongpi thekthedetlo. Tangte ladak pen komatlo kechokche pulotangte ilitumsi kechokche, ilitumsi chongvai thekthe. Ilitum jongsi ahok a-government lapen ke ahok a-political leaders atum aphan chongvailo pulotangte actions ke-en un-edetji alam amatsi dak kethan thai. Ahokpet akangsai ilitum kelongledetji puke nangli ning nangli pok ta matha nangne. Setame non apor ke bang akhei atum ilitum aphan nanglangret ke, ilitum methang ladak ilitum ahem thikup, nangli hem thikup, ilitum ahem thikup alongsi nanglangret pulotangte komatlo kechokche pulotangte nanglisi kechokche, nelisi kechokche. Ilitum chelangdamsi nangji, neli hem lapen ke nangli hem. Jongsi aluhi vanglo, anke aluhi kevangsi nangliphan nangli mahang nanghang kangser, ma neliphan jongsi neli mahang nanghang kangser pen jongsi nangli ta ingnek dun hing anve lang pulotangte nangli helo kelunai abang, lapen ke neli helo kelunai abang. Ili hem aluhi kevangsi apunpe lapen ke achakche lapen a-ot-i pen nangkedo pulotangte ilitum helo kelunai abang, bang mahang nanghang kangser, bang ingom nangardap kangtet ta, ekecheng nangardap kangtet ta, ili jongsi ingnek dun hing lang pulotangte matlo kechokche ke? Ilitum helo kechokche ke. La helo neli kepudam abangke indirectly pen. Setame nanglitum chinine det tahai je neli directly pen nangthandakpo, nanglitum, ilitum vote kipi ahut kechokche pen ajoinesi pini lapuson Bidya alangli ilitum akorte pini arengso nanglo. La anchot kali, ephrang kevangji tame arengso pikjilang. Laso ateng pulotangte, lasi kechokche komatlo pulotangte bang akhei ta chokchepiklo, bang akhei ta chokchepiklo. Pi apotlo pulotangte bang akhei si ilitum aphansi, ilitum ahemphu atum aphansi kecheng nangkardep kang, langroi along nangvarplak an pulotangte bang akhei ta chokchepiklo. Setame ladak pen number isi kechokche ke komatlo pulotangte ilitum ta kechokche do. Ilitum methang adim pu mane methang hijan chipu are, chiputot are, ining chepangtang are, bang aphan ke asap ta lam ningje ahe, bang aphan ke thang kachobi ahe pulotangte kopi kamlo? Ilitum Karbi atum, dak ehem hemphu, ilitum kopi kamlo? Kopi ale lo itum methang aphan sar pu chipu? Methang aphan kopilo ne thekpik pu chipu. Kethekpik pu kachipu ma che ale ave. Lapen ke nanglitum kadokave aphan me pini neli nangtum aphan nangpudaklo. Sar jongsi chekrongji pulo tangte lahai a-conditions, lahai a-situations nanglitum pa-solve nang. Tuliram Ronghang, nangli jongsi sar aphan sar pu chipuji pulo tangte hedi, nangli lahai a-situations tomon langno, pavirno, ingtonno. La-anlo pulo tangte neli nangliphan respect nangpiji, sar pu ma nangpiji. Setame non lahai a-situations, lahai a-conditions, lahai a-problems jongsi nangli pa-solve un-e pulo tangte, kopi kamlo nangli leaders chekrongji? Ale matsi ave. Lasi don atum, nanglitum tame lu-ikdet ri. Labangso alam along pen neli nangtum aphan puthot rui thulo. Lu-ikdet ri, reset non, non pen abangke nanglitum chongvai pame kano. Kali pulo tangte mo non ke amoka lang, setame nanghem a-family atum aphan lapuson nangvipidet apotsi nangli ta che-realize po. Lapen ke nangli ta, nangli ning chidukpo. Halaso apor ahut ke nangliphan nangkhangji aporsi avelo. Lasi pini nangli lapen ke ilitum kematha nangji aporlo, kematha kachikirla nangji aporlo. Lasi matha pameno. Nangli hem a-family atum aphan le nangthengpi lapen ke nangchokpi pulo tangte, nanglitum aning dukpikji. Nangli hem nang family aphan kali, mo ke nangliphan nangchok tahailo, mo ke neliphan nangchok tahailo. Halaso ahut ke nangli ning che-oipo. Halaso arni nanglele aphrang nangli chikirla non. Nangli lapen ke ilitum jongsi chikirla lelang pulo tangte, lapusonsi ilitum Karbi ke virbompo. Pini neli lamthe lapu-an si ingtonpon-ikkoklo, kadokave kelang kachepaningding pen apot, dome thangme kurvangthu, kardom.